نتمني يستريك يهند وان أنا كابوف أنا هن كامني هند كجبدني والله دبرتين كيستو يو الان تكا جريني هو يقول التجريني سنه إنافتو إنه ما بود دنت قدي مالي أوليمتي إنه أكنو جبت مالي نلالتجي شو كيستو مكاهن أو كيستو مكاهن أو قافنا كإمو قافا مكان أوجر قافا إله سكر إبنا جه هجتشو قافا والله بالله إله قافا مكان أوجر جن فتي هو في سوف هنت أرينا أوكي أنا ملك سنيشيم فتي جغنا سايتنات جغنا سيجلي أوسو أتستيت تاني جت أوسو سين أستيت تاني من إجازة لخوفتن أوسو سين أستيت تاني أشيف دمتن أوسو أستيت تاني وين جار سنة ما ينافو أكس قطشو أكنا قطشو أوسو سين جتن يسنو رتاري لك كيسا سين هيمون كيسا نوجي فلا يسنو رتاري بيجلي ها بيرا رافقات والله هون تأكد دبرتي له عن اللي دبرتي ما بيرا هنجد وعفاني جتشو دبرتو مساني ilmoon tiyyalle dubarti haati tiyyalle dubarti obboleetiin tiyyalle dubarti wala hundi dubarti beera hin jedhu garuu keessattuu honta akka dubartii si kuffisu jiru wallahi itti nyaadhu dhugi dubartiin gaafa ati yookiin abbaa horraa keetiin xiqqishum ollolte istira abbaa horraa keetiin timtu halkanii guyyaa si dawwaltu gaafa abbaa horraa kee qabatte akkana sitti garagalti maaliif garuu wallahi billahi maali gini gaafa xiqqishuma والله أن نما ميك مدالي أنيتي يتنا كيسا ديليت نما قد إجر قاف أني أسوما جارسكي أقول لهم بجارسكي أكنا أنجري لكن والله سلكي نران أبدو سلكي من نران أبد أكم سنجد ما هلفا أكس سنجد قاف مو أنيسا أوليغالي والله إنافا رابر قاف أنيسا أوليغالي حرق إسها أولك أبد دي إسهو جين كل في تباك أبين يتجد أفا دي إسهو جين أبد دي إبدي تك أبد إبدي إني برجت أنا برجسيت وكتوكو والله دبرتي وفيك يا هيروم الأبدي برقيرة سوك هيروم سيسي هند أكتر إيرت كابت هندتو ديب إلت إنافا والله بالله أنا الدنيا تنرى ريال لك أب وهندن كاب وجا إسني حماجتشو وجا والله البين البنك أباك عليه جدا أجائب أبر ولا دبرتي دابتي أكتر إير سجل جار سكاسة نبين إير كاسة نبين كاسة برسيسة أوليف فيده يوم حرارة كون أو يكون وانا تابتاب قول أمم قوتان نسين تابتاب قول أسم كمين تابتاب قول أسم ولا يوم أو إدوبا يكون عن جار سكابت إديمو هريان تي جار سمالي جراتو جدي وانا أكي وهي غرنا سوكي عن جار سفيدو إسين غرغلتنا إنافتي شو أنا والله شو أجايب والله أجايب كان إن أنت هنتارينا والله هنتارينا ركون بيجنا ما كيسة تيو إنتلك قلبيك أبوتاته إله سيه ما جيفة تكتكاتي دي يو إنتلك قلبيك أبوتاته هوجات ربانيات تمته وان هوجات رباسا فكين يقولته هوجات كجيرة مدندته يو إنتل سموك أبوتاته من مدامي سينته متاكي جكبته وان دكي جرفته من مدامي دلقته والله سترو دندته آجته إتيانو دندته ليشودا مويتي بقى إتنا أرب ستون دجالة كنا كايتي مويتي بقى إسنيكما يو أكت بقى إتنا أرب ستون دجالة كنا كايتي مويتي بقى إسنيكما يو أكت بقى إتنا أرب ستون دجالة كنا كايتي مويتي بقى إسنيكما يو أكت إسن إله وهم دس إسنيكما جفدا دورا وهم دجالة جنا إسن برسيسة أكت إيرا كاسة إسن برسيسة يو إيري لولا إسن جد إساجد يو إني وابل لي سجاف إني سجاب براتوي تابلا ودا كوي كون فينا كنا كم تابورا كونشين يو غاف إني giftiti qashtiti sinja dhugafa sa ittikasi loli sinja de ansi barsise har amo de tena rafic antani amalesni mage fada takare takkan qamne tamali takkan qamne tawahunda dabde ufata shi enni bicha hafte sai mage fada networking ke fate badi alle networking ko mira kesa se in lelo jimira kesa sinabar jimira kesa sinabar wallahi yo ufata shi enni bicha hafte yo wahunda hafte ana jada mo kan wada machi ka ati أنا جت جدا أنا كيسان استايلين هردوف شيء تهجّه أنا رأرجته والله برولينا رأرجتني شيء تهجّه إنبر إنقدنا رأرجتن برولينا رأرجتني أنا لجاجرت سنيه ما جتشول لجاجرت مالي والله أنت كايوف منابع يعني جرينا شوف منابع نه بر هذا شيء اللي رأرشيكم أنا ما في التبر
borhun dalagadha umrin kelle akkasuma deema bar oso wallahi biyatana keessa ila hundisi dhugaa sini himami hundisi yo 100% keessa 50% taate kalli walli daladdi hundisi isini himageeffadha oso akkuma tosa shortaan takka qabee biyya buuse wallahi billahi haadha kaardii kadhatti jireenya kana qaaloote tana galtee haadha kaardii kadhataa jechuudha ana si hime jechuudha ana si hime galtanii wallahi galeela tan qabrir jedhe waan sirreessu deeme sirreesse guyyaa takka osoo dhaba kiyya namni kiyya hin beekin osoo guyyaa takka dheebuu kiyya namni hin beekin osoo guyyaa takka rakkoo kiyya namni hin beekin sanulaal intala haadha malee guddatte intala ila ufiin boontu hoyi wallahi billahi si himaaninna natti inaafini ine bataam kabdaachwaallo ani isini ulfaadha samooni ana miidiyaa irraa isini galee ragaa isin jala jedhemi wallahi kana isin ijisiisan akkanatti inde ana maal qabri sheerna gootaati itti gadi galoo barbaadde qabri inde wallahi gaafati jaynata seente an jaynata caammaa osoo baafatin keessa seena lamin dhageeffadhu sirrisi hima wallahi an kilooraksisi obaasa kilooraksi nu maastaxaachuwaanin dhugaa rabbii wallahi namni waan takka waan kiyya kaaftan kilooraksisi obaasa ana akka keessan bar shurumbeen kun natti jijjiiramu bara intala hoggaasa debbara imaaraati kana keessa ture dhiirri surree godha anjettu fatiyaa hojii ciisee miti fatiyaa friendii godhee miti fatiyaa hojii fotoo ka'e jettu fidas naataachuun ana isin hima osoo amma gabbaatanii bar confidence laachuun waan kaanii kaan ofi jijjiirsaniif confidence hin qabdan bar osoo ati gabbaatee tokko faarsitee akka eengaddasee hojiin jiru tulba'a hulli shin nagrishaallo wallahi ana akka keessan immoo ana akka keessan dammoo Heren sare maratte bakka barbaade nama dhaabdeedhan intalti arsii takka dogongoru namummaa lama dogongoru sadi dogongoru sarummaa sigga himaane ayaa garmaachuu inde waan wajibbiinsa kiyya qabaniif dhiiraa beera birhoo dhaqan isiin akkana isiin baddu wallahi guyyaa takkaayyuu guyyama takka nama na fakkaatanii waa'ee keessan qaaqeen beeku anti qan inda soo qotarraachoo akka namaa isin lakkaa'ee guyyaa takka waan namaa wallahi fatiyaa firakeeti fatiyaan firakiyyaa miti badaa kiyya qaaxxi fatiyaa hiriyyaati yaa miti maal eenyu waan taataniif badaa keessan qaaqaniin maal sila honaachuu eenyu waan taataniif kan nama faxaraachuu rasichaachuudhaan an sin dagadheera uuma keessanuu sin dagadheeraanii mee anaa wallahi dubartii poostii godhu anumaa hiriyyaa dubartii ta'ee poostii godhu argitanii miidiyaa kanarratti Ndi wallahi alikuwa andandi ko wallahi nigaramtan bar Fatia namenya kiya malenka tu Fatia bintu ni moja tu samoni gize hogga hoi kes ane ko andandi garamnya wallahi Fatia niko nante hiriyan kare baradhe hiriyan kale dinya delle Fatia niko umri danille na dura Fatia ko akasi ndi Daima fungodina ara shame no wallahi shame no Nante ama dullomne rabar Oso na durayu tatani oso durayu te ama dullomne ra tinish enni difne lingarachu biyeno lingarachu sini hima jedeti bar yo ari kiya kana waqabatani sharmu tajeda tokko hatetu sharmu tumarra sidale kana waay kana mari hasubneti inde anke je Bilokin banna abdin bilokin miti godi wallahi fake accounting dufani jala kana taani barreessani bar angana isni yisiisa bar gana gamana kiya dargitan video kiya qullalan dargitan nama takka hoji duran jaarsa kiya male nama takka hoji jiraadhe mistra kiya olin baaftani gana gubattani gana abidda isni qabata Oso isin asteta waan argisiise oso isin asteta isinitti himu gisee tokko waan rabbi namaa kenne kana rabbi namarraa fudhachuu danda'a gisee tokko beekeetuma ittiin aaduu finnaadu jedheetuma gisee tokko ani beekeetuma injira miire injira wallahi bilokin miti godi banda miti godi koy ni ku gisee tokko gara gisee tokko
كارتوني كي سباسي هرما كيتش واي هرما هذا براف برئين قدالي نواي هرما برتري أرجود girl beautiful إيمان قوي وري confidence كابن ديما والله confidence كابدي تكتي إسي تجمع جمنا ديمتي واي كي حاسوت والله بالله ثم والله إيسني كما أفوريشن إنتلتي أرسيتك هيرين سايمراتي takka heerumanii hireen dhabdee fi lama heerumuun tama jirtu sadi heerumuun afur heerumuun shan heerumuun jaha heerumuun jaha faadha dhabdee hoo baate maa fatiyaas inaafsisaa dha baranii